السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي لا ديليز دو ليندا، حلويات ليندا. ان شاء الله راكم ملاح وبخير. اليوم نقدم لكم لي ريليجيوز لا باتاشو محشيه بلا كريم باتيسير. هذه حلوه فرنسيه معروفه جدا في فرنسا وسهله للتحضير. J'espère que vous allez tous très bien. Aujourd'hui, je vais vous présenter des religieuses, une recette super facile à réaliser et surtout délicieuse. Restez avec moi jusqu'à la fin. Je vais parler en arabe et en français. Alors, pour ceci, il nous faut 125 g de farine, une grosse pincée de sel, même deux, 3 œufs entiers, 245 ml d'eau du robinet. Et ici, on a 80 g de beurre. هنا عندنا 80 غرام من الزبدة، 245 ملي من الماء العادي، 125 غرام من الفارينة، 3 بيضات، وقرصة كبيرة تاع الملح، حتى 2 قرصات. نخليكم مع التحضير. قبل ما نبداو التحضير ما تنساوش تشتركوا في قناتي وتضغطوا على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. ما تنساونيش باللايك اذا كان عجبكم الفيديو. N'hésitez pas à vous abonner et activer la petite cloche et mettez-moi un petit pouce bleu, ça fait toujours plaisir. Bon, on va commencer bismillah avec la préparation. Alors, dans la casserole, j'ai mis donc l'eau. Je vais rajouter le beurre. J'ai rajouté le beurre. La grosse pincée de sel. Là, on va mettre sur le feu jusqu'à que le beurre fond. كيما راكم تشوفوا هنايا ذوبت هنايا الزبده مع الماء والملح حتى نغلى. J'ai fait fondre le beurre dans l'eau et le sel. Là, hors feu, on peut rajouter la farine, comme ceci. في دفعة واحدة, en une seule fois. Là, on mélange. هنايا استعملت الفوي كيما راكم تشوفوا باش نحيو هذوك الكويرات. Là, j'ai utilisé le fouet pour enlever les grumeaux. Comme vous le voyez là, regardez ce qu'on va obtenir. تجي هكذا. دركا نضيف البيض واحدة ورا الواحدة. Donc je vais rajouter les œufs un par un et on mélange à chaque fois. نزيدوا البيض وحده بوحده ونخلطوا بشويه. دركا نبدل نستعمل الملعقه الخشبيه هكذا حتى يدخل البيض مليح في العجينه تاعنا jusqu'à que l'œuf rentre bien, pénètre bien dans notre pâte. Là, je vais rajouter un deuxième œuf, voilà, comme ceci. Et je vais vous montrer comment aller la pâte à la fin. Quelle consistance il faut obtenir. درك نعطيلكم في الاخير كيفاش لازم تكون العجينه باش تنجح لكم ان شاء الله. كيما انا هنايا نحبس ما نزيدش البيض. انا جاوني زوز بيضات تاع البيضات تاعي كبار، استعملت غير جوج. لكن نتوما شفتوا العجينه تاعكم ماهيش كيما هكا مازالت يابسه، صافي ماهيش ملسه ماهيش هكا طريه هكا وتبرق كيما راكم تشوفوا هكا. لكن تشوفوها كيما هكا حبسوا زوج بيضات حبسوا. لكن شفتوها مازالت يابسه زيدوا لها البيضه الثالثه. J'espère que vous avez compris. La pâte doit être comme ça, lisse et brillante. Voilà, comme ceci. Pas trop coulante, hein. Faut que ce soit un petit peu ni ferme ni très lisse. Donc moi j'ai mis 2 œufs. La troisième je vais pas l'utiliser, comme c'est des gros œufs, donc je vais pas l'utiliser la troisième. Si vous avez une pâte très dure qui reste encore ferme, n'hésitez pas à utiliser le troisième œuf. Voilà, comme ceci. Il faut obtenir une pâte
comme ceci, voilà. Donc si elle est trop liquide, elle va s'affaisser. لكن شفتوها جاليه بزاف راهي ما تحكملكمش، لازم تكون كيما هكا. هنايا كيما راكم تشوفوا درت العجينه تاعي في لابوش دوي، درت بلاطو مع ورق الزبده. Donc j'ai mis ma pâte dans une poche à douille et j'ai mis un peu plus cuisson sur la plaque qui va au four. Donc j'ai préchauffé mon four à 180 degrés et je vais mettre les choux à cuire pendant 10 à 12 minutes, ça dépend de votre four. Dès que c'est doré, vous retirez. لا دوك نديروا الحلوه نتاعنا طيب في فور اللي يكون سخنته من قبل 180 درجه لمده 10 à 12 دقيقه. سا ديبول الفور نتاعكم كيفاش راهو. لازم تسوى الطياب نتاعها، لازم تكون ذهبيه. دونك نبداو نديرو هنايا كبار، ندير اخرين كبار واخرين صغار. هم دوك يزيدوا في الحجم، جربوا ما ديروش بزاف مقربين على بعضهم. دوك يزيدوا في الحجم. هنا ندير كيما هكا يجيو صغيرين باش نحطهم فوق الكبار ان شاء الله. Voilà les filles, maintenant pendant que les choux sont en train de cuire, là on va préparer la crème pâtissière. هنا البنات مادام لي شو نتاعنا الحلوه تاعنا راهي طيب، هنا نوجدوا لا كريم باتيسير، الكريم باتيسير. هنا عندنا الحليب، عندنا 35 سنتيلتر من الحليب، 37 centilitres de lait. On a avec le lait on va rajouter 150 grammes de sucre. مع الحليب دوك نضيفوا النصف نتاع 150 غرام من السكر. La moitié de 150 grammes de sucre on va l'ajouter au lait. ونزيدو لا فاني. هنايا اخترت ندير زوج فاني. هنا ندير نص تاع السكر، la moitié du sucre. On va rajouter la moitié dans l'autre préparation. Là je vais rajouter de la vanille. Voilà. Là je vais mettre un sachet et demi de vanille, que ce soit bien vanillé. Là نضيف زوج ساشيات ونص تاع لا فاني. وقرصه ملح. On va pas oublier de la pincée de sel comme ceci. قرصه ملح. هنايا هكا نخليو فوق النار. هنا نخليو فوق النار حتى يغلي. نخليو فوق النار. هنا نبداو نديرو السكر نتاعنا، نصف الثاني تاع السكر. نديرو هنايا زوج صفار البيض. Là j'ai rajouté la moitié du sucre. Là je vais rajouter 2 jaunes d'œufs comme ceci. Là je vais rajouter 2 jaunes d'œufs. Voilà. On va mélanger un petit peu. نحركو شويه السكر مع صفار البيض، نحركوه حتى يولي شويه بيض jusqu'à que ça blanchisse pardon. Là ça commence à blanchir comme vous le voyez. هنايا بدا الخلط نتاعنا يبيض كما راكم تشوفوا البنات. الكريم باتيسير هذه تقدروا تستعملوها في اي حاجه اخرى، في الطرطات، حلويات اخرين. Donc cette crème pâtissière vous pouvez l'utiliser pour d'autres gâteaux. Donc là je vais rajouter la maïzena. Donc là on a 50 grammes de maïzena. عندنا 50 غرام من المايزينا. Donc نضيفو المايزينا تاعنا. هكذا. دونك الحليب تاعنا راهو قريب يغلي.
Donc notre lait est bientôt en train de bouillir. Je vais vous mettre les ingrédients français et en arabe en barre d'information. ندير لكم المقادير بالفرنسيه وبالعربيه في صندوق الوصف. لا عندكم سؤال ما تنساوش ديروا لي تعليق. هذه الزبده هذه عندنا زبده، عندنا 185 غرام عندنا 100 غرام من الزبده، زبده عاديه، 100 غرام من الزبده، 100 غرام de beurre que je vais rajouter dans la crème après. On va laisser de côté، نخليوها من جهه نستعملوها من بعد كي نكملوا الكريمه تاعنا. راكم تشوفوه هنايا، هنا الحليب تاعنا باقي بيغلي. دونك نجيبو كي راكم تشوفوا الحليب تاعنا راهو غلا. Voilà, notre lait a bouilli. Là je vais le rajouter à notre préparation en 2 fois, comme ceci. Là j'ai rajouté le reste. راني زدت الحليب اللي كان يغلي حطيته في السكر والاصفر تاع البيض تاعنا. الحليب ضفتو كامل لا 2 مرات. نفرغوا هذا الحليب مع الصفار والسكر والمايزينا تاعنا، نرجعوه في لا كاسرول الطاوه تاعنا. Donc on va remettre tout ça sur la casserole, dans la casserole, et on va remettre au feu jusqu'à que la préparation épaississe. Là donc نديرو فوق النار حتى تولينا كريمه. كيما راكم تشوفوا ولاتنا كريمه. خليوها مليح فوق النار وحركوا، ما تحبسوش من التحراك حتى تولي هكا. Faut pas cesser de remuer comme ceci. Et là on peut rajouter le beurre. Là on va rajouter le beurre. On va faire fondre le beurre. نحطوا الزبده تذوب مليح فيها الداخل ونحركوا حتى تجانس معاها الزبده. ما تخافوش، حركوها مليح. Faut bien mélanger jusqu'à que ce soit vraiment bien lisse comme ceci. On va la mettre dans un plat et on va filmer au contact et on va mettre au frais. Là on va le mettre dans ce plat. Donc je vais le mettre ici et on va le mettre au frais jusqu'à que notre crème refroidisse complètement. هنا دوك البنات نوجدوا مع بعضنا الكلاصاج اللي نديروه فوق لي شو تاعنا، فوق الحلوه تاعنا. دونك ندير هنايا سكر غلاس، سكر مسحوق. Là on va préparer le glaçage qui va sur les religieuses, sur les choux. Donc là je vais rajouter aussi une grosse cuillère à soupe de cacao. Voilà. Et je vais rajouter le lait à fur et à mesure. Donc là je vais mettre un petit peu de lait, pas beaucoup. Je vais mélanger et je vais voir la texture. Petit à petit je vais rajouter du sucre glace. Là sur ce glaçage là il n'y a pas de mesure. كما راكم تشوفوا هنا البنات ضربت الكريمه تاعنا بعد ما بردت، ضربتها مليح. Là j'ai bien mélangé avec le batteur électrique notre crème. Elle est vraiment très légère comme vous le voyez. Là on peut garnir nos choux. حنا نقدروا نبداو نحشيو لي شو تاعنا. ولات لي شو تاعنا بعد ما طابو كما راكم تشوفوا. درت هنايا صغار لحجم كبير وحجم صغير هكذا.
دركا واش نديرو نحكمو لا كريم تاعنا نديروها في لابوش دوي. الا كان عندكم كيما هذه هنايا نديرو هنايا لتحت ان بتي ترو، هنايا نثقبوها هنايا لتحت ونعمروها بلا كريم تاعنا. Là on va garnir nos choux avec la crème qu'on a mis dans une petite poche douille. Il faut vraiment une douille très fine, comme ceci. Là on va commencer à remplir nos choux doucement. Comme vous le voyez là, نبداو نعمرو لي شو الحلوان تاعنا هكذا. كيما راكم تشوفوا يا البنات هنايا تعمرت بلا كريم. نزيد معاكم حبه ثانيه. Commencer, je vais vous montrer comment les glacer avec le glaçage au chocolat qu'on a fait, sucre glace. On va faire comme ceci. On va s'aider avec la cuillère. Voilà. هكذا. درك هذه نحطوها فوق الكبيره هنايا هكا هكذا. هكذا يا البنات. صاي البنات كملنا الحلوان تاعنا لي ريليجيوز. ان شاء الله تكون وصفه عجبت لكم. j'espère que la vidéo vous aura plu et la recette aussi. N'hésitez pas à la réaliser, c'est vraiment très facile à réaliser, très bon. ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها. والله يا بنات روعه معمره كيما راكم تشوفوا بالكلمات داخل هكذا، معمره بلا كريم وسهله للتحضير. ما تنساونيش ديروا لي جيم وشاركوا في قناه تاعي، ونقول لكم ان شاء الله المره الجايه ان شاء الله فيديو قادمه. Et je vous dis au revoir pour la prochaine vidéo. Merci.